Esingamfanisa nawe abuye afane ayethe mhlekazi ayethe Thixo wethu ayethe Thixo ngumlilo ayethe ungumlilo ohlayo ayethe lilo lenyayo ayethe kulo waphethe amandla ingathi indumo ayethe kulo wahlatshwa engenanyama ayethe kulo walinyazwa ayethe kulufela bethu unyalasa emandleni obuninzi bakhe kubani nalo unyalase bethiwe kubani nalo ungcwelehiweyo kubani nalo uklazuliweyo kubani nalo uthandanyulwe kodwa bona kuyisaya enyalase emandleni obuninzi bakhe bayathe kulo wavula iphapha wangena umqondo ephapeni bayathe kulo wangena kwaPilato wahlamba izandla uPilato bayathe siyakhahlela siyabikelela siyabulisa siyadumisa bayathe mhlekazi yebo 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 hallelujah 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 sithathela wena pha sithathela wena
ngamalanga amamlilo Baba wethu namandla. Father, we thank you. Father, we thank you. Thank you, Jesus. Iqonda ekhaya nithi na masi singathiyeki ngalutho asikholwa siyombona sohlala noJesu kube kuhlele sibona ekhaya sibona ekhaya nithini na nithini asingathiyeki asikholwa lapha sizobona sohlala noYesu kube kubuhlele Baba yethu Baba yethu Notuma Yesu Notuma Nikenese Nitu Yesu fanelwe Yesu fanelwe Ufanelwe Baba yethu Baba yethu Notuma Yesu Notuma Yesu Yesu fanelwe Yesu fanelwe Baba uJesu kumholi nophiwa mandla nophiwa nizophiwa uJesu nathi uYesu nathi Baba yethu Thank you Jesus Baba yethu Notuma Yesu Notuma Yesu Nikenese Yenu Yesu fanelwe uJesu fanelwe Baba I
Jesus. We love you. We honor you. You are gracious, Lord. We thank you for everything. Sithanda ukuqalapha ukulibonga igama lakho. Father, we thank you. In Jesus' name, amen. Singahlala phansi. Hallelujah. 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 Malibonga igama likaJesu. Ayibo, amen. Hallelujah. Siyabulisa kotata, sibulise omama, sibulise abantu abatsha, sibulise nabantwana ngegama lenkosi yethu uYesu, amen. Sizama ubulisa egama lenkosi uYesu, amen. Hallelujah. Dingwakwa fulani ifani yam, izono zam zixolelwe. Sibulisa napha ku TikTok. Sinabantu aba over 100 abasibukeleyo. Sibulisa kubo bathandekayo egameni lenkosi yethu uYesu, amen. Ndingwakwa fulani ifani yam, ndisinisiwe, izono zam zixolelwe. uYesu ndamamkela, ndaxolelwa izono. Ayibongwe inkosi, amen. Ndifunde into yoba uxolelwe izono ibalulekile kakhulu. Abazalwane xa bephuncuke ubabalweni uyuve nezimbo ezizobulisa, amen. Khona uhlobo oluthile livele luthi ndisindisiwe, uYesu wandisusa ezintweni, amen. Zingade zivele ezi zinto uYesu lomzalwane amsuse kuzo. Inkosi bongwe bathandekayo, amen. So ke ndiyambulela uYesu owandifikelayo ukuze ndisindiswe. Ndafikelwa kuYesu, wafika kuYesu wandixolela izono. Number 2, wandisusa ezonweni ebendizenza, because uYesu advance ukuxolela izono akususe kuzo. Inkosi ke ibongwe bathandekayo. Sizawuthetha kambalwa sithandaze ngolusuku lokuqala lwemvuselelo apha eMossel Bay. Ndiyathanda emoyeni wam kubekwe kakhulu indaba ye-second coming. Ndisalungiselela nje ukuze eMossel Bay, enhlizweni yam kwadeposithwa kakhulu indaba yesikhathi, amen. Hallelujah. So I'm praying to God intoba ezisiqala olusuku lwanamhlanje until the last day, inkosi isincede sihlale kule mxholo wokubuya kukaYesu, amen. Hallelujah. Iyavakala bathandekayo, ndiyathandaza futhi into yesibini endiyithandazelayo, ndithandazela noba xa ndishumayela ndihlale ndime apha. Wenje izandla zakho. I want us to dine etafileni nenkosi. Igama lenkosi uJesu malibongwe yonke le 7 days. I am praying benjalo, sihlale etafileni nenkosi, sibone amaxesha, amen. Because usindisiweyo, one of other things oma uzazi ngamaxesha. The church yanamhlanje ipandlala ngoku, uSathana uye walipela ukwazi amaxesha. Niyandiva bathandekayo? Funa nibane nisenjeni isandla. Uye walibela ntoni ibandla lanamhlanje uSathana? Amaxesha. Now, number 2, kwabe sekubiwa ne-message ezithile ebezilihlaziya ibandla kwi-holiness.
and ziligcina ibandla kwi-holiness. I-message yokuqala uSathana aye wayiba in the body of Christ is the message that uYesu wafela ntoni. Nyandiva bathandekayo. The first message kuyashunyayelwa apha phandle. Kuyashunyayelwa umhlaba wonke, but note one thing, njengoba kushunyayelwa umhlaba wonke, kukhona umyalezo that is stolen. uYesu uyakhwaza kuthiwa Yesu futhi kangendlela umhlaba okanye ibandla elipelwe ngakhona imessage. Kude kwande kakhulu oDavide, kwande kakhulu noGideon, more than the message of the cross. Now abantu abaninzi ke bashunyezwa kakhulu bengaxelelwa ngoYesu osemnqamlezweni osusa abantu ezonweni. Now it's a problem ukushunyelwa kukaYesu engaxelwa into ba wayezofela ntoni. Our message becomes in vain uma simpreacher uYesu engaxelwa unobangela wokufa kwakhe. Because uYesu wayefele isono. Now ke kufuneka ke ngokibandla eli lingasuki kwi direction. Kufuneka ibandla lingasuki kule message oba uYesu wafelani. Noshumayelayo funeka simguide. Hlala naye phansi. Tangandelwa kakhulu kushumayela. Elahlekelwe yile ndawo uba uYesu wafelani. Kujongwa into yoba myalezo wesibini ngoba lo Yesu wafayo masinyane uyebuya. Awukwenzeki ngoba abazalwane bakhonze belazi ixesha. Enye izinto ebanga abazalwane badlale kungalazi ixesha. What time is it now? Because we are no longer living in the last days, but now we are living in the last few hours of the last day. Masinyane uYesu uzawubuya. Njengoba sikhonza ke ngoku kufuneka siqaphele sikhonza kanjani, siphila kanjani. Because soon ever you think Jesus is coming, yangayiqonda kakuhle into yoba uYesu uyabuya, awunayo ne-chance yokudlala icawa. Ngabantu badlala icawa kukunga-understand isikhathi. Okay, siphila thina kumhla wagqibela, few hours left of the last day. Umyalezo lo ndithetha ngawo we-second coming, bekumele intoba this is the right time to preach about the second coming. Uba belikhona ixesha ebekumele uba kushunyelwa ukubuya kaYesu leli. But uSathana has deployed abaprofeti umhlaba wonke abaye babeka idate zokubuya kaYesu. But uYesu ubuya ngedate ethile to confuse the believers. Now i-believers zafikelwa kukutshafa bakungazi ukuthi this is the right time.
Onyana, when you read the book of Chronicles, iBhayibhile ithi onyana baka Isaka into ababevele ngayo, ithi iBhayibhile babewazi, be-understand amaxesha. Now iBhayibhile kwinto yonke these two sons ezazivela ngayo, iBhayibhile ba-acknowledge ngoba bebe-understand what time is it now. Daniel chapter number 2. So ke masiqale kanjalo. Ufuna sithethe ngexesha yonke le 7 days. I'm praying to God. Abane diary baphatha diary so that because awufunda amavesi kakhulu kule veki. Amen ukhona kule nto sawuyenza kule veki bathandekayo. Hayibo isandla manibona abane senzele basiyitshintshe kaloku sivangele asinangxaki. No amen lento ndithetha nje isandla zakhe. Oh, okay. Hallelujah. So we must understand ixesha. Xesha lini ngoku? Tomorrow we might talk about signs oba kutheni lento sisithi ngoku ixesha lokugqibela. Tomorrow we are going to talk about into oba why sicinga into yoba lixesha lokuphelwa eli. Why are we thinking that we might be we might be the last generation? Asifunde ke Daniel chapter number 2 verse number 34. Namhlanje focus nayo. Ifuna si understand yoba uYesu uzawubuya azolanda ibandla. Amen ukhona? 2. Kukhona uYesu ozawubuya ebuya ezobusa umhlaba. So a second coming is divided into 2 phases. Khona uYesu ozayo ozawulanda ibandla. So ibandla sasinye seziqu zikaThixo esisemhlabeni. That is why kungasoze kugwetywe. Soze uThixo awuphose umlilo emhlabeni ibandla lingekathathwa. Before uThixo awuphose umlilo, kufuneka kuqala ibandla lifuduswe. Now my focus today, ndifuna sithethe banzi ngebandla. See, understand into yoba when we talk about the church, yintoni lento kuthiwa libandla. So that singabi confused, because abantu abaninzi when we talk about uYesu ozawulanda ibandla, they are confused. Some they think into yoba uYesu ozakwehla alanda becawe yakhe. Akekho uYesu ozawubuya ezolanda ibandla afika alanda abase back to God. Akekho uYesu ozawubuya ezolanda ibandla alanda beqembu elithile. But when Jesus is coming, zolanda indlwakazi yakhe, zolanda intombi yakhe, zolanda umakoti wakhe. Because the church is engaged to Jesus. Ibandla alikatshati noYesu, kodwa ibandla li-engage to our Lord Jesus. Now ibandla kufuneka lihambe kakuhle
ngoba nisafakwe iring engage. Xa ufakwe iring engage, there is a higher possibility igama lomtshato xa ubhayiza ungengenzeki. Okay man, ndifuna izincami bathandikane so that isasawungena kahle sifunde. Masifunde incwadi kaDaniel chapter number 2 verse number 34. Sithandaze ngaye ngegama lenkosi uYesu. Namhlanje ndifuna si-understand deeply about what is a church. Siphume apha uyazi into yoba uYesu xa enobuya ndizawulanda okanye andizulando. Qiniseke ngoba u-understand into yoba uYesu uzawulanda abantu abanjani. Funda ke mama kwindikhoyo. Daniel chapter 2 verse 34. Yes. Kuthe usabukele kanjalo mhlekazi, suka kwaqhaphuka ilitye lingachukunyiswanga sandla samntu. Okay. Liqanqelekela yakuthi folokohlo kwezo nyawo zenziwe ngentsimbi nodongwe. Na uNebukadnezar ubona umfanekiso sikhona abathandekayo sihamba sonke ndethi. Now briefly apha kule ndawo esifunda kuyo ngokweBhayibhile yikhale uDaniel chapter number 2 yikhalenda kaThixo kwiplan uThixo afuna yenze emhlabeni. This is a prophecy ngekhalenda kaThixo ukuba what God is about to do phezu komhlaba. So uNebukadnezar was wayeyirhuluneli just like uDonald Trump. Irhuluneli influence umhlaba wonke given by God kwixesha lakhe. Now masibuye ke waphupha uNebukadnezar lo mbono. Kulo mbono ubona istatue. Esi statue ndenza briefly ba singafundi ka ixesha elide. Kwasi statue abone inhloko yaso igold, abone isifuba sisilver, abone isisu sibronze, abone inyawo ziyinsimbi, abone imilenze pha izantsi ezinyaweni, abone pha udongo olixube nensimbi. Meaning to say, apha enhloko it was the Babylon Empire. Bukumkani baseBhabheli ababu-influencer umhlaba. Then esifubeni ibe bubukumkani bamaPhesi, Persian Empire. Esiswini ibe bubukumkani bamaGreek, Greek Empire. Then apha ezinyaweni ntoni le ndawo ngamathanga ibe bubukumkani bamaRoma obuyinsimbi. Then lapha ezinyaweni ibe bubukumkani ekuthiwa bubukumkani obuxubeneyo. Then after that fifth kingdom uYesu uzawubuya azolanda ibandla lakhe. Niyayivala calendar. Now uYesu ufike ibandla okanye ngokale calendar sifunda ngayo apha. Ufike ikwi-fourth kingdom ilizwe. Ingakho uYesu engasiwa emnqamlezweni kungadliwanga kuPontio Pilato. Nikhona bathandekayo. Mama sibuyeke. Uma ke ibandla ebona lo mfanekiso uNebukadnezar ube sebona ilitye. Funda ke mama verse 34. Verse 34. Kuthe usabukele kanjalo. Uthe usabukele njalo kumkani. Mhlekazi. Suka kwaqhaphuka ilitye. Uthi uDaniel uthe usabukele. Kwavela kwathi gqilitye. Hamba. Suka kwaqhaphuka ilitye. Lingachukunyiswanga sandla samntu.
lingabanjwanga sandla samntu. liqanqelekelayo kuthi folokohlo Afika lilitye kwazikumkani laqengeleka layokuthi folokohlo. kwezo nyawo zenziwe Laphethe inyawo ezenziwe ngentsimbi nodongwe. nazintlekeza Yala zazingceba nhlekeza lo mfanekiso wazingceba. Now this is a prophecy yokufika kukaKristu. Ukuthi kobo bukumkani bonke obukulo mfanekiso, uYesu uyawufika njengelitshe Jesus eliqaphuke entabeni lingabanjwanga zandla. Lafika laqengeleka. Sukani madoda, laqengeleka laya kumfanekiso. Lafika umfanekiso lawubetha. Jesus Ifunde mama. verse 34 Gqibezela ifuna nje lo mfanekiso elitshi balenzani. liqanqelekelayo kuthi folokohlo Athi folokohlo. kwezo nyawo zenziwe ngentsimbi nodongwe Yes. nazintlekeza zazingceba Away. verse 35 Verse 35. hayi ke Hayi ke kutsho yabubusaza yabubusaza. intsimbi Kwathi sa kufike ilitye. Jesus The new kingdom. The new system. Jesus Yafika le system kaYesu kukhona ezikumkani. Yazohlula. Yabetha umfanekiso waphasalaka. Hamba mama. hayi ke Hayi ke kutsho yabubusaza yabubusaza. intsimbi Intsimbi udongwe udongwe. uphethu Away. isiliva negolide xa zizonke zaxoleka Yes. zanjengomququ esandeni ngexesha lasehlotyeni Zaze sanjengomququ. Ifunda igqibe. ngexesha lasehlotyeni This is the birth of the church. Kukuzalwa kwalanto okuthwala ibandla. Oh Jesus Ya. Kukuzalwa kwebandla. Na ibandla lendawo iveza the power. Ngoba ibandla lizelwa nguYesu emnqamlezweni. Walizala ngelelakhe igazi. Oh yes Lord Walizala ngamandla egazi. Jesus Kodwa lento iqale yabonwa nguDaniel entabeni. Uthi laqephuka libandla entabeni. Into engebanjwanga zandla zam. Oh Jesus Into engekho kwiplani yandoda. Lord Into engekho kwiplani yamprofethi. Jesus Ngoba lento yaqephuka entabeni ingabanjwanga zandla zam. Leyo nto ubizwa kwayo kuthiwa libandla lakhe. That is why xa kufika uGabriel kuMaria esithi Maria uzala umntwana, umthiye ngegama elinguYesu, ubukumkani bakhe abusoze buphele. Oh Jesus Yaso ibandla bobukumkani obunamandla. Hallelujah Ayocawe ayozembula, ayo fake mission, ayocawe, ayo full gospel, ayo Ziyoni. Kodwa xa sithetha ngebandla sithetha ngento eyazalwayo. Nawo amabandla asemhlabeni mabini. Likhona ibandla elisikhonza kulo, libe khona nebandla likaYesu. Nawo abantu abaninzi ke baphelela kula mabandla icawa, barejiste kuwo, bakhonze kuwo, bengekafiki kweliya ibandla. Because before uthatha i-membership yethu kubalulekile into yoba uqala uzalwe nguKristu. Oh Jesus Baba baninzi ke abantu esibazeleyo
abangezelwanga kweli ayibandla. As a result, uYesu xa ebuya baninzi abazawusala. Because abantu they are too complacent kweli bandla lasemhlabeni. Mabini amabandla. Before uthembeke kweli, funeka waziwe kweli ya. Before uphoxe eliya, qiniseka i-membership yakho inhle kangakanani kuyo. Nabantu abathembeke apha kodwa baziwa kweli ya. Ndizokwazisa madoda nootata, kukhona ibandla elizawulanda. Baye basala beshumayela, basala befakazile, basala behlabelela, basala becula amaculo, basala beprofetha, besenza konke beshuma, bekhupha imali zabo. Kodwa mayibuya uYesu, khona ibandla elizawulandwa, khona ibandla elizawuthathwa, khona ibandla elizawuxwilwa, ibandla likaYesu, the church of the living God. Now leli bandla livela apha, kuthiwa ke libandla lizawulandwa. Funa uyazi ndoba xa uYesu elanda abantu ayiziba ngathi i-Black Friday la mina. Uzoxhuma sonke ixesha elinye. I-Black Friday azabana abantu bacinga intoba xa uYesu ebuya koveka wonke umuntu abhabha. Hayi, awubhabhi ngoba uzobe ukhonza ecaweni ene-keyboard. Ngoba abantu abaninzi bacinga intoba washiya ezaa cawe zesinayimesi ajoyine ne-keyboard acinga usafe. Does it matter ukhonza kwicawe yabantu abasindiswayo if awusindiswanga uya ezulwini? Sindisi idimanda umntu individual, dimanda icawe okhonza kuyo. That's why uPetro sithi gugukani ngabanye. Akathi uPetro gugukani ngobunintsi benu, kodwa uthi uPetros gugukani ngabanye. So ngamanye amagama inguquko le yeyabanye ngabanye. Davide akathi xa ethetha athi uYehova ngumalusi wethu, uthi uYehova ngumalusi wam. Le nto uDavide uyayibanga. uDavide uphethe umkhosi, uphethe uIsrayeli wonke. Kodwa xa ifika kule ndawo yobanga uthi le nto yeyam, Yehova ngumalusi wam, andisweli lutho. So kuba sebandleni kudimanda ke into yoba fikelela kwipoint yoba ufike kwindawo ethi uYesu ngowam, ayingowethu. Funda kufika mama siyake sifunda. Verse 35. Verse 35. Kufike umoya. Imaka verse number kwala 35 funa le ndawo ithi ke lona elolitye. Verse 35. Yes. Hayi ke. Kutshaya bubusaza. Yes. Simbi udongwe uphethu. Okay. Isiliva. Yes. Negolide. Okay. Azizonke zaqoleka. Zaxoleka, siyafundisa njalo. Zanjengomququ esandeni ngexesha lasehlotyeni. Okay, funda. Kufike umoya. Afika umoya. Wazitshayela akasala nomkhondo. Okay. Nowazo. Yes. Kelona elolitye. Kelona, ndifuna le ndawo ida. Kelona elolitye. Liubethile lo mfanekiso. Ubethile lo mfanekiso. Lasuka lakhula. La intaba enkulu. Ibake lakhula. Oh Jesus. Lakhula. Jesus. Layenziwa nguYesu.
lakhula. Hamba kelona elo litye kelona elo litye. liwubethile lo mfanekiso Ewe, lasuka lakhula lasuka lakhula. layintaba enkulu Ayintaba enkulu. zalise ihlabathi Okay, lonke. yabe seyigcwala umhlaba wonke jikelele. Oh Jesus. That is why ibandla olifumana eChina unolifumana nebandla naseNigeria. Oh Ya abantu abaninzi abazuxhwilwa irapture ngoba bacinga icawe right ile yabo. Bacinga abantu abaninzi bacinga icawe right ile sikhonza kuyo. Abantu abaninzi bacinga icawe right ile akhonza kuyo. Kanti no, according to the plan of God, ibandla ligcwele umhlaba wonke. Oh Jesu. eChina uzamfumana okholwayo. Hallelujah. That is the prophecy eyothulwa kuDaniel. Abarayithi angabacawe yakho khonza nathi thina kodwa fumaneka kweliya ibandla. Jesus. Xa uyimemba yeliya, xa ubona umzalwane okholwayo phaa phandle, awuboni itshaba lwakho, Hallelujah. ubona umzalwane okumele udlelana naye. Oh Jesu. Kunabantu abacinga icawe zabo zizo ezirayithi. Jesus. Abo bantu badukile. Hallelujah. Uma ubona abantu abaphethe igama likaYesu belimemeza belikhwaza, abo bantu abangaba kowenu. Enye yesign soba you're not belonging in the church of Christ kukuqalula inkonzo. Abeli bandla likaYesu uthe khonza Assemblies of God. Xa ibonwa se-faith mission kukhona isana eliqhumayo. Haleluya. Kukho into enyakazayo. Nothi leya namhlanje xa ndibona wase-faith kube khona into enomsindo ngaphakathi. Hayi, ndibona khonza kwenye inkonzo umabiza ligama ndigaxela ngamazwi kaYesu athi ongakuthi simbona ngobiza ligama ngawakuthi lowo. Amen. So elibandla ke kuthiwa ligcwele umhlaba wonke, and you must believe uba elibandla ligcwele umhlaba wonke leli zawuxwilwa. Sofumaneka kulo, sofumana sothemba kakhulu ukuthi ungafumaneki kweliya bandla. Qiniseka unayo membership. Verse 44. 44. Verse 44. Kanye ke ngexesha labo kumkani. Yeah. Now, unpack this church. Ngexesha labo bukumkani. Hamba. Kanye ke ngexesha labo kumkani. Yes. uThixo wezulu uThixo wezulu uyakumisela ulawulo olungasoze luchithe. 1. Ibandla alisoze lichithe. Oh Jesus. Into yokuthiwa isoze ichithe into engasoze iphele. Elikalihlanyana lizawuphela, elikaShembe lizawuphela, elikanonkanyiso liyawuphela. But eli prophet uDaniel kuthiwa into engasoze ichithe. Kanye ke ngexesha labo kumkani. Yes. uThixo wezulu uyakumisela ulawulo olungasoze luchithe. soze lachitha. Obo bukumkani. Iyakuba bubukumkani. And is the church of the living Christ. Obungenakoyiswa. Obo bukumkani abunakweyiswa. Koko obuyakutyumza buphele. Awu ibandla uthi lo mbhali liyatyumza liphelise. Oh Jesus. Yonke eminye imibuso. Ibandla lityumza liphelise.
Oh Jesus. ngamanye amagama ibandla line-authority yokutyumza nophelisa Jesus. yonke eminye imibuso. Hallelujah. The keys of heaven zinikelwe ebandleni, but ibandla lanamhlanje ngenxa yokozela nolala aluwazi amandla walo, lifakwe ingqondo yenkomo kusathana yoba lingayazi ipower elapha kulo. Ibandla lanikwa amandla woba loyise yonke eminye imibuso. Ngamanye amagama lapha eMossel Bay uma kukhona eminye imibuso Jesus. ngobukho bebandla, a vibrant church, a dangerous church, Hallelujah. elo bandla linepower Jesus. yokuyibusa le ndawo. Hallelujah. Xa lihlangene linye Jesus. litsalela mqhelo omnye, lithetha ntetho-nye, lisenza ntonye, that church is unstoppable. Elo bandla linqandeki. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Libandla linamandla. Oh Jesus. No. Nawu ke bathandikayo, kuthiwa libandla lizokwakhiwa lixhwilwe. Uthi lo mbhalo libandla elingasoze liphelisa yonke eminye imibuso. That is an advantage. Ude uYesu athi ibandla lam ndilokhela upon the rock. Uthi even the gates of hell shall never prevail. Oh Jesus. In other words, if you are the part of the body of Christ, even the gates of hell shall never prevail. Hallelujah. Lento ithi even the gates of hell ithetha into abangabana even, lento ithi even ibala isininzi. Xa kuthiwa even ngamanye amagama abathakathi babaliwe pha, kwabalwa uSathane imbali, kwabalwa abathakathi, kwabalwa namadimoni. Kanti iBhayibhile ithetha ngento yoba even the gates of hell shall never prevail. Xa libandla lambatha amandla walo alohlulwa ngabathakathi, Oh Jesus. liyohlula, liyoyisa. Kodwa namhlanje ebusuku bendizoliprovoka maliphakame. Jesus. Church of Christ, arise. Hallelujah. Phakama, mphatha amandla wakho, maliphakame, mayihlome ihlasele. Let us arise. Phakama mzimba kaKristu, Oh Jesus. wambatha amandla wakho. Hallelujah. Let us arise. Jesus. Liyaphela ixesha, izulu lithemba ibandla, noYesu uthemba ibandla lakhe. Sengathi lingaba linye, sengathi lingahlangana, sengathi lingabambana. Liphelile ixesha lecawa, liphelile ixesha lenkonzo, ibandla lakhe. This is the right moment to arise, to arise Jesus. and shine. Ya siyathandaza. So sithetha apha ngebandla. Now eli bandla ke is individuals eli bandla. Phaya Assemblies of God uThixo unebandla lakhe pha. Unethu yakhe. Phaya Faith Mission uThixo unethu yakhe. Faith Mission not the church of God. Nalapha enkonzweni uThixo unethu yakhe. Now to be the part of the member of the church kufuna ku maintain holiness. Oh Jesus. Amen. You can't claim ukuthi you are the part of the body of Christ usohluleka kuphila impilo engcwele. Kuyasenza sibe qualified yoba singakhutshelwa phandle. Na alapha emhlabeni amabandla kuqekiswa ngenamali. Ya la amabandla
Akusophangela ekitchen. Ayekho ophangela ngudokotela. Lawe Thoma Bandla siyamyeka thina unesi. Noma wenza unothanda yekho ngenxa yemali yakhe. Kodwa kweli lasezulwini ibandla asiqualify ngento esinazo. Siqualify ngempilo. Oh Jesus. Phila kanjani? Uhamba kanjani? Lawethu siyaqualify. Ubhethe uhlalisana. Ujola usenza yonke into. Kodwa ngenxa yestatus onaso uyayekwa kulawa semhlabeni. Kodwa in the church of the living God lifuna abantu abangena bala, abantu abangena mibili. Eli bandla lokhiwayo lenqwelo ihambayo igijelwa ngabantu abamaintainayo i-holy lifestyle, impilo ehlanzekileyo, impilo engcwele. Hayi ngathi indlela yokushumayela, ngathi indlela yocula, ngathi indlela yokuhlabelela impilo. Haleluya, impilo, impilo. Hlala kanjani? Hamba kanjani? Athina abantu ngawe. Ewe ngoba lempilo le ingqinwa nabangakuthandiyo, kufuneka ingqinwa nabangakufuniyo. Bakuhlebe bathi ewe yena uyadika usindisiwe, uyabhora yena usiphakamisile, kodwa ekugqibeleni usindisiwe. Ekugqibeleni usindisiwe. That is the church. That is the church. Ephesians chapter 5 verse 25. That is the church. No. Holiness kama kholo. Funa sigcine. Ephesians 5:25. Yafuna ke sigcine i-holiness. Siphile kakuhle. I-holiness ke abantu abaninzi bacinga i-holiness kuzenzela. Le holiness ngithetha ngayo, ngithetha ngalanto wayithola ngesisa. Sinabantu abaphandle bagcwele. Sinabantu abaphandle bagcwele. Bantu baphila holiness. Bayekisa ne-prostitute le bayincibisa iziketi ezihluqayo. Bashumela impahla kakhulu. Bashumela amaqhiya kakhulu. That is not the holiness. Bashumela amaqhiya bathi uma ninganxibi amaqhiya nesibheka sonke. They are preaching nonsense. Because holiness ayompahla. No. Holiness kukungenwa nguYesu kuqala. Then ube sewufundisa indlela onxiba ungeniwe. Nineyiva abathandekayo. Awuyastrata wena uyotitsha abantu uba gqokani ngolu hlobo. That is not the holiness. Le inxibisa abantu iziketi ezihluqayo bengazange batholwe sisisa. Hayo holiness. Le inxibisa abantu kakuhle bengatholwanga lumabalo. Hayo holiness. Holiness ukufikelwa nguYesu. Fika enhliziyweni akunika kuphe, achange ingubo yakhe ngenasono ayinike wena. Wena uthatha ingubo yakho enesono yambathwe nguye. Then wena umsebenzi wakho is to maintain lento inikwe emnqamlezweni. Loo nto xa ibizwa impilo engcwele. Haleluya. Impilo engcwele into ezawubangela into yoba naxa ufakaza ungathethi ngamandla wakho, kodwa uthi ndiginiwe. Kukhona isandla somusa esindibambileyo. Ndingajoli nje
amantombi welizwe mahle amantombazana, kodwa kunento endibambileyo, kunento endigcinileyo, kunento endihamba nayo. Indibambile. Yeah, so mamela. So holiness our religion. Holiness our religion. Thina yazi mina ndikhonza ngo-2009 inkonzo yamasindiswa. Utata ndiba isiqhoba siye ecaweni. So pha sasifika kukho amaxhego, cawe wam enanzinzo kuyayina amaxhego. Sasifika pha sinxiba iibhulukhwe ezinkulu pha. Sifuna ufana namaxhego. Asicingi uba sawuphila impilo engcwele. Sinxiba iibhulukhwe ezinkulu pha iingxasi ezinkulu. Kwakhona ama-trisband, andithanda ulinganisela elinye ixhego pha. Ndinxibela ama-trisband. Sasicinga intsini sipha. Niyandiva bathani ka? I-holiness kukungenwa kuqala. Amen. Sendizanyeka. Kuthiwani? Kungena. Isisa sokufumana. Then you practice impilo engcono ugcina le nto kuwe. And into ezawubangela uba ungabuyi mva apha holiness ku-understanda into sewuyenzelwa. Holiness kuze uyiphile kakuhle uappreciate into uyesu akwenzela emnqamlezweni. Ungumenzelwa wena. Funda verse 25. Menzelwa. Thina anxiba ibhulukhwe ezinkulu thina, ingxasi ezinkulu. Sawugqiba sifuna amantombi phaa kuzo. Ngosinxibe zona. Because holiness is not a religion. Holiness is lifestyle. Eqale yakudla ngaphakathi. Funda mama, funda hleli phansi. Hamba. Yes, verse 25. Siyavala. Nina madoda. Yes. Bathandeni abafazi benu. Thandani abafazi benu. Kanye ngalendlela alithanda ngayo uKristu ibandla. Andizoyihoya ke leyo kuqala yenu. Andithatha kalwa andizoyihoya le. Ndithi kule ndawo yesibini mina. Masibe siyeka le part ka ufunde le yesibini. Waza wanikela ngobomi bakhe ngenxa yayo. Ngalendlela uKristu walithanda ngayo ibandla. Uyala kodade abatshadile uthi ke mabathande omama abatshade nabo ne. Abe sesithi ke ngalendlela ndifuna ke sibone the love that Christ have for the church. Funda ke mama. Verse 26. Yes. Lento uyenze ukuze yes libe libango lakhe ibandla. Na lento uyenze ukuze ibandla libe libango lakhe. Oh Jesus. So ibandla eli libenthe kanjena is engaged. There is a day of the wedding feast. Lapho ibandla lizawutshatiswa khona. Jesus. Now as I'm teaching, umoya ingcwele lo ufana ugcine ibandla for the coming of Christ. Because abantu abaninzi will ask uba inoba ke ngi-tribulation leyo ba kuthiwa sawubhala u-666 izakwenzeka nini? Izakwenzeka sisekhona silibandla. Lalela ke funa ucela kanje. Now ibandla sisiqu sikaThixo emhlabeni. Nana oh sorry ndiyaphazamiseka. Xolweni madoda. Ngegama lika Jesu ubhuti uthatha izithombe ba. Nana mamela ke. Elibandla eli. Ibandla elizawuxwila. Now akakwazi uThixo ukuthoba umsindo wakhe kulo. Now umoya ingcwele elibandla ufuna ukwenza umzekelo ngawe Isa. Now ibandla ligciniswe umoya ingcwele sikhona bathandekayo. Now umoya ingcwele is the person xa uYesu ezowuxwila ibandla who will present a church before Christ. Because enye ingozi
awukwazi into yoba angeke uxhwilwe kwi-rapture ungayi-understand ilanguage yokuxhwilwa. Abantu abazawuxhwilwa ngabantu who are encountered also with the Holy Spirit, abantu abayazi ilanguage yokuxhwilwa. Now the language yokuxhwilwa yeyiphi? Yile yoba bayakwazi ukuxhwilwa yipower kaHoly Spirit, bakhe banamaxesha uba bangabikho sezingqondweni, but kube khona into abaphambanisayo. Now the Holy Spirit lo ugciniswe ibandla so that ayolipresenta phambi kukaThixo. Nyamala tata uhamba nentombazana, asintombazana kuma uyisakubani kumyeni. Niyibona la mntu, nithi intoni la mntu, ibride ntoni? Mama uGolwa, singabethakala ukhona. La tata, nyambona mazila tata ulisayo. That is the work of the Holy Spirit. Uzalithatha ulipresenta before Jesus bese lichata naye. Hlala phansi ke bhuti wami. Ifunda mama. Mase kusokole mama uGolwa yakho. Verse 26. Ibandla mosa, it's like a marriage. Funda. Lento uyenze ukuze libe libango lakhe ibandla libe libango lakhe. Ulicocile. Walihlamba ngamandla elizwi lakhe. Yes. Khona ukuze yes azithathele lona lona libe yinzwakazi, linyulu, libe ngcwele, lingenasici. funeka libandla lingabi nasici. Oh Jesu. Lingenambala. Uyayibona? Nakushwabana. Nasinye isiphako sizawuvala. Oh yes. That is the church. Tomorrow sawuqhubeka siyincokole. Oh yes. Nganye to see a danger yoba you're not the part of the church. My message today, fumaneka kweli bandla. God is calling us to come up. Sifumaneke kweli bandla lingcwele, lingena mipimbi, lingena pala. Cela siphakame sime ngenyawo sithandaze. Dikho polizenzo zakho leyamini kwehla ngayo ayiphindwe kuthi ayiphindwe uzelo womlilo umlilo wakho uwe apha kuthi uwe apha kuthi asithandaze siyabonga thandaza mama uGolwa. Oh thank you Jesus, thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Ekuqoleni kodwa usibizele, ekugcwaliseni
Italimandla elidwele sincede Nkosi sihambise kabuhle phambi kwakho egameni lika Yesu waseNazarethe. Thank you, Jesus. Simulindele sidwele uNkulunkulu wethu othandekayo Nkosi kakhulu Mhlekazi silungise egameni lika Yesu waseNazarethe. Lord, we thank you. Vala amehlo wethu Oh, we thank you, Jesus. siseke umoya othandaza. Oh, Ubukhona umuntu lapha endlini Jesus. ozivelayo kusaqalwe sisifundo se-second coming. Uyava emoyeni wakho uba noba uYesu angabuya Oh, Jesus. izawusala. Kunezinto ezinishayile Oh, Jesus. zahlubula ingubo yobungcwele. Oh, Ngifuna ngithandaze nawe namhlanje ube khona lo muntu angabonisa ngesandla. Sithandaze kunye naye. Uthi lo muntu ndiyazivela ndisengumoni. Shayekile Jesus. ezinto ezithileyo kwahlubuleka ingubo yobungcwele. Oh, Jesus. Kodwa Nkosi ndiphinde ondinike lo ngubo. Oh, Jesus. Ulisandla sakho ndisibone. Usondele ngaphambili sithandaze. Oh, thank you Jesus. Uyebuya uYesu. Oh, Jesus. Angabuyi usekolo tshotshombe nguwe. Oh, Jesus. Angabuyi indlu yakhe ivuza. Kabuyi indlu yakhe ivuza. Oh, Angabuyi indlu yakhe ilitshotshombe. It's time now to go back to holiness. oh, Jesus. Wena sowungaphambili thetha lamazwi. Uthi Nkosi Yesu ndiyabulela Yesu, ngiyabonga ukuba ndingekafi ngiyabonga uphinde ubuchole ubomi bami. ubucholo bomi. Ndiyaguquka namhlanje. Uyaguquka Uyele enhlizweni yami. namhlanje. Uyele ebomini bami. Ndiyakwamkela Yesu. Ngena enhlizweni yami. Ngena ebomini bami. Ngegama lenkosi Yesu. Ndiyaguquka. Xolela izono zami. Xolela amatyala wami. Ngegama lika Yesu waseNazaretha. Baba wethu onamandla siyabonga kakhulu nabo abantwana bakho beguquka. Nabantwana bakho bezivuma bezicela izenzo zabo. Thixo wethu ongcwele solusandla phezu kwabo. Ngegama lenkosi yethu Jesu siyathandaza. Baba wethu onamandla, we thank you Jesus. We thank you Master egameni lika Jesu. Wase Father, we thank you ngena enhlizweni yakhe. Nceda impilo zabo egameni lika Jesu. Wasena Father, we thank you in Jesus name. Siyabulela sothandaza mfoka ntwanambe egameni lika Jesu waseNazaretha. Siyabonga Nkosi engcwele, Nkosi enamandla.